មជ្ឈដ្ឋានតាមពិតទៅវាមានច្រើនទម្រង់ណាស់ការយល់ខុសរបស់មនុស្សការភ័ន្តច្រឡំផ្លូវចិត្តរបស់សត្វបុគ្គលយើងនឹងវាមានច្រើនណាស់ប៉ុន្តែដោយសរុបមកអ្វីដែលវាជាការយល់គ្រោះថ្នាក់ជាងគេហើយនិយមជាងគេនេះមានតែប្រមាណ6 7នឹងទេរហូតដល់មជ្ឈដ្ឋានលោកចែកចេញជាពីរផងមជ្ឈដ្ឋានប្រភេទមួយហ្នឹងគឺមជ្ឈដ្ឋានអាចកែបាននៅកែបានឡើយឯវិឆាតតិមួយប្រភេទទៀតជាមច្ឆាតតិដែលកែមិនបានទេភាសាបាលីឲ្យឈ្មោះថានិយតមច្ឆាតតិហើយតែมันកែមិនបានអញ្ចឹងឯងលោកខ្ញុំមិនយល់ហើយតែมันកែមិនបានណោះអ្នកខ្លះយល់ថាកែមិនបានយ៉ាងម៉េចអាត្មាឧបមាអញ្ចឹងខ្ញុំចាំមើលតាអ្នកអង្វេចហ្នឹងកែបានឬមិនបានឧបមាស្ដាប់ឧបមាថាអ្នកចូលព្រៃរុកចូលព្រៃម្នាក់ឯងចូលទៅនឹងជាទៅណាពួកវានឹងតែខ្លួនវិញធម្មតាមនុស្សវិញមិនដឹងតែខ្លួនវិញមានហៅថាអ្នកវិញខ្ញុំមរលងងក្តីអ្នកវិញក្តីមេឆាតតិនេះក្តីបើដឹងខ្លួននឹងមិនហៅថាវិញមានហៅថាលងងមានហៅថាមេឆាតតិអីក៏ព្រោះតែអត់ដឹងនោះហើយមានន័យថានៅក្នុងចិត្តនឹងចេះតែយល់ថាខ្លួនត្រូវទេហើយក៏អត់ទទួលស្គាល់ថាខ្លួនខុសដែរព្រោះកាលណាបើទទួលស្គាល់មិនថាស្វាងបាត់ហើយមែនទេដូចអ្នកស្វឹងស្រាអញ្ចឹងអួប្រមួរទៅពេលថាស្វឹងឲ្យដេកទៅខ្ញុំមានស្វឹងឯណាគេញ៉ៃមកអាដើមត្រង់ផ្លូវហ្នឹងនៅឆ្លៀតតមាត់គេតែអត់ស្វឹងដែរតែបើតែអ្នកស្វឹងស្រាក៏មិនទួស្គាល់ថាខ្លួនស្វឹងផងបើបុគ្គលមជ្ឈដ្ឋានទាំងឡាយចេះដឹងខ្លួនថាខ្លួនយល់ខុសមិនហៅថាមជ្ឈដ្ឋានតនេះអញ្ចឹងណាអ្នកមិនជាមជ្ឈដ្ឋានក្តីអ្នកជាមជ្ឈដ្ឋានក្តីតែងមានអារម្មណ៍ថាខ្លួនយល់ត្រូវខ្ញុំតនពីនឹងទេទោះបីអ្នកនឹងមានមច្ឆាតតិជាសមាតតិក៏ដោយទោះបីអ្នកនឹងជាមច្ឆាតតិក៏ដោយតែមានអារម្មណ៍ថាខ្លួនឯងយល់ត្រូវម្នាក់ម្នាក់ឯងជួនកាលបានសួរគ្នានៅក្បែរគ្នាមួយមច្ឆាតតិមួយសមាតតិប៉ុន្តែអ្នកទាំងពីរហ្នឹងយល់ថាខ្លួនយល់ត្រូវទាំងពីរហ្នឹងបើថាមច្ឆាតតិមកផែនដីមកផែនដីយល់ថាខ្លួនត្រូវទាំងអស់ហ្នឹងបើថាមច្ឆាតតិមកវងគឺមកវងហ្នឹងអត់ដឹងខ្លួនទេវាអញ្ចឹងខ្ញុំមិនអីទេខ្ញុំណាដែលមានបញ្ហាអ៊ីនធឺណិតភ្លៀងឬក៏រវល់អីខ្ញុំចេញចាំចូលក្រោយក៏បានដែរតែខ្ញុំមានបញ្ហាណាអាត្មាកំពុងតែនិយាយថាអ្នកមានមច្ឆាទេទាំងឡាយពុំបានដឹងខ្លួនថាខ្លួនមច្ឆាទេទេអ្នកវែងក្តីអ្នកល្ងងក្តីអ្នកចាញ់បោកគេនេះក្តីប្រសិនបើដឹងខ្លួននឹងក្នុងគណៈដឹងនឹងវាលែងជាតួវែងបាត់ហើយវាជាតួភ្លឺស្វាងបាត់ហើយចំណុចនៃការចាប់ផ្ដើមឈានទៅរកបញ្ញាវិជាតួស្វាងបានហើយការដឹងខ្លួននោះដល់ពេលយើងអាចនិយាយបានថាបុគ្គលដែលមានមច្ឆាតតិនឹងមិនដែលដឹងខ្លួនទេអាត្មាឧបមាថាតើស្អីទៅដែលជាមច្ឆាតតិកែមិនបានឧបមាថាចេះឧបមាថាដូចអ្នកដើរចូលព្រៃអញ្ចឹងជារុកទៅហ៎ហើយសម្គាល់ថាខ្លួនឯងរកត្រូវចេះទៅហើយឆ្វេងឆ្វេងស្ដាំស្ដាំធម្មតារកប្រើខ្ញុំសម័យរូបភាពប្រើក្រាស់ខ្មឹកយកមកងឹតទៀតគ្មានផែនទីគ្មានអ្នកណែនាំមុខអីទេម្នាក់ឯងទៅចេះឆ្កាណាចេះរកអីធម្មតាវាមានបត់ឆ្វេងបត់ស្ដាំយ៉ាងដែរខ្ញុំនៅក្នុងក្នុងប្រើអាយើងរកទៅនោះក៏វាមានឆ្វេងមានស្ដាំហើយឆ្វេងស្ដាំហ្នឹងកើតចេញពីណាកើតចេញពីការសម្គាល់របស់អ្នករកហ្នឹងណារកចូលព្រៃទៅនឹងឆ្វេងអូអានេះឆ្វេងអូអានេះស្ដាំអូអានេះទៅមុខអានេះថយក្រោយវាមានហេតុផលអញ្ចឹងខ្ញុំទាន់ដែរនៅក្នុងគណៈដែលខ្លួនឯងវិញសោះហ្នឹងចេះមានហេតុផលចេះមានហេតុផលមកប្រាប់ខ្លួនឯងថាខ្លួនឯងហ្នឹងចេះបែងចែកខុសហើយនឹងត្រូវបែងចែកត្រង់ណាឬត្រង់ថាដឹងឆ្វេងដឹងស្ដាំទាន់ដែរអូថោះថាខ្ញុំកំពុងអង្វេងឯងខ្ញុំដើរក្នុងព្រៃគាត់ឈឹងដល់ពេលនោះมันកិច្ចខ្លះมันបត់ខ្លះมันបែនខ្លះมันទៅមុខខ្លះទៅក្រោយខ្លះតែទោះជាយ៉ាងណឹងក៏ដោយនៅក្នុងចិត្តរបស់យើងនោះយ៉ាងមិនចេះតែប្រាប់ខ្លួនឯងថាកំពុងបត់ឆ្វេងនេះកំពុងតែបត់ស្ដាំមានខុសមានត្រូវនៅក្នុងរឿងអាខុសនោះទាន់ទេបង្កើតបាននូវសម្មតិថាខុសហើយនឹងត្រូវនៅក្នុងដំណើរដែលវាខុសសោះមើលអ្នកណាគេយល់ពាក្យហ្នឹងឬមួយក៏មិនយល់ទេបើមិនយល់ពាក្យហ្នឹងมันយល់អំពីមជ្ឈដ្ឋានកែមិនបានហ្នឹងទេខ្លួននឹងកំពុងអង្គើមគើមនៅក្នុងដំណើរអង្វែងទេប៉ុន្តែក្នុងគណៈអង្គើមគើមនោះក៏បង្កើតបាននៅខុសហើយនឹងត្រូវដោយខ្លួនឯង
à cái chuyện hay là khó à cái sự đam hay là anh đi từ một na anh đi thôi cày na tâm anh ấy nông từ chẳng ai có pro tại bộ câu mà cha đặt thế chế tầm miền hai phó prap luôn ai tầm miền không miền trời chẳng ai bán là na mũi kẻ má luôn toàn này với kẻ ăn bán pro với miền hai phó tầm đạp đây ăn lớn mà prap thì anh là ngôn mình anh miền hai phó bảo anh nhưng phải đạp kỹ năng bàn này này mà thang không được ngôn mình nhưng dù khó mình nên này hai phó liền nhớ là nên nên này chơi nên làm nên nơi lấy cầu mà khi mẹ nó bỏ cái đấy để tham quan vô cái lò mà nhôm sẽ đạp nó hai đứa bạn cũng để tao ngon hơn vô à cái đi giờ tập thể nó ngủ lại đấy cái miền hai phần bao kê là tất cả tập thể nó có cái miền hai phần bao kê đấy cái miền hai phần đây là mốc họ luôn cái bàn toàn này miền hai phần là mốc vùng bờ khu luôn ai nông bán đầy dơ nó ốp bãi đầy phiền chạm chỗ của cái miền hai phần bao kê là tham quan mà thằng này nó rục bơi nó mình rục chất đây này rục tới đọc cái lỗ đây rồi hỏi ấy tập chạp đam đào đâu từ đâu quạt từ đó quan dương châu tam ủa thôi dương châu tới nó có tới đây mình được hiểm này mình rằng nhung tam tuần này dương man bạch chỉ hiến nó man chỉ hiến này cho bữa sinh ngày dương đọc ở lâu nữa đó về trong cái viêm về cho lâu được ngày toàn này à dương rục tới nãy nó có rục tới đây bộ bột ra đang ở bọn lại thôi em lại anh tư bộ này cron đây nơi cái bài bọn nó kia bên hai phần bảo kia nó cắt mực mà du hồi bộ bột chạm mà châu đã thọ mà tê này tới miền hai phần môi cà phê hạt chè này đôi dương dây bường tháo ba bốn nè này à chậm lô bốn cái ba nè lùm mô và nâng má này miền tô nè rồi về một côn mà cha đã thấy một phê được à được xây là tham gia dây môn sản lắm nè hiện tại cái sau giờ mà ba bốn nó mới anh cần mưa chạp vào bốn côn kế cho tua này chạp nó một tua sạch bốn ghế có tua sạch đấy mà thật để đồng đầy mà đồng nhớ đập về đồng đầy và bạc đồng đầy nó vừa trên thì không chỉ tới ấy miền ăn miếng tỷ tiền căn của vật từ a và co kia nó vía đi thật đầy đấy nó của vật nó vừa tầm lấy đầy từ dương châu chơi do của vật nó từ chạm tầm bộ chẳng nè chạm tới vừa chọn lại miếng tức của trên nhân mẫu ta vì miền không miền trời ấy với vừa mà giang như này vừa sụp như vậy vì miền hai phần prata ô vinh chẳng ai chơi sẽ đảm bảo kì đôi nhạc về anh bây giờ ủ thôi bởi nhóm cho lúc nùng hãy sắp được hơn nhưng mơ mà cáo mà khơi mình ăn bông vinh bây nhưng mơ nhưng mày lúc phía và nhóm điên mày lúc phía nhóm điên sử mày mà chả làm nhưng sử mày đó cạo bông ma nàng mơ nhóm cho lúc bông nùng hãy khơi mà đẹp đẹp cho bây nóng khuyên sẽ làm khuyên sẽ làm khuyên mình sẽ làm bó con nè mình sẽ làm bó kê đó thì dường tôi tha cái khó cái chi thì cái thà anh mình sẽ làm mình sẽ làm mình mày anh đừng anh mình hẹn hò mày này chẳng tới khơi này nè mà cha đặt thể na để chạy đằng khluôn không nè cha anh bao kê na để chạy đằng khluôn không nè lưng ngông na để chạy đằng khluôn bởi chạy đằng khluôn mấy hai thà cha anh bao lưng ngông rồi thà mà cha đặt thể mẹ nằm và pro tài giáng ban chi mà cha đặt thể phết lan này được áp mồi áp ram nè nè na kia được sụp từ con người nước và bột mà rời ong thầm điệp chu cái đĩa nó lại thòm tê sanh mà đồ mà nè mà cha anh bài ấy có chuyện bạn đài bộ dưỡng này ăn biến này chặt tụt tàn biến cho còn sọc dưỡng cũng biến khá trong này mà cha đã thể một hết hết mùi tiện nó cái hai tha anh đi giật tạ đây mà này thật vừa nơi cài con bàn lao ấy thế để vừa được sạc cài giật thể bảo bộ dưỡng này dưỡng vô cho lõm dưỡng phoan cho lõm tham biến anh biến pran nó thò mà chết về tạ tay màu dẫn cùng bằng cao bàn nơi chật mùi và càng mòm thả vinh chè vinh cho Obama thay bên dùng dục dục chờ cùng châu cái này tôi cuột châu cái này với tranh phơi màu giống nè à tua phơi nó với cá tranh bìa cơ mình cùng đăng đáy nó với những cái chuyện đăng luôn này vậy với cái đặc luôn về nó chỉ say là chuyện nhẹ cục kêu mà đăng tử mình đôi khi này đây tua về bao giờ tham biến anh miền prát bên tranh nhà nó thò mà chuyện viên chẳng mong tái chia sẻ cái tập thể đại pro ca bật này bị phục lộ này vì ăn miền sát đấy với miền là thiệt cùng thiện dễ rừng bất viện chẳng nè đại xoang vì cái này nó mà prap dưỡng dưỡng mang tâm lý bị chà ná tam cầu hồi chui cắt bằng thôi nó ca cho chúng bịa ấy chẳng thứ còn tại ở bê chân đầm mong ở bà này bố bị chia xa ra chết nhung ở bê chia xa ra chết mà ụt mà thạ bà tập bà nó tập bà sẽ bái nhung nhung dâu sẽ liếp ba nó nhung cao nhung chia trên ba nó mưa tập bà mà hà rích của kia chia trên ba này sau chất trầm này sạch cái lại miền nam chuồng cái lại miền ấy ấy
bà thả chia bàn chia đấy chia sạch vô món thì mọi biến con đầu pe nó bị chia bỏ hỏi nhưng cần mới về tây chia ta sai ta sâu nhưng hỏi nhưng tự bẻ mình à, nó cái hai ta xa là chia đó được chơi tram tập những hạt chia không ai nó châu cũng tự sai chơi nâng dùng thì vô cả bật chắc là không ai chơi mình bữa chơi nó tram tham mặt tết đây dùng tram liền dùng mà thôi ấy giống sao biết chuông không ai à, như kia chân tôi dùng cơ tôi dùng vô cả bật chàng đó biết chơi tạo bài bán nữa kia diếm tôi cũng bài bán này nói chung bộ tram rộp cho nám đi à chết không ai nâng châu chơi ở hỏi vừa ta chỉ chết không ai nâng tôi chia sạch chia bao chơi nâng từ mòn hỏi này bởi dương kia là miền bộ về o miền tây o đôi khi này đại bài an trên mình bài cao này bài cao và can cao đại bộ tôi bây giờ vậy nên dân dân cận dân mầm plate mưa từ miền con mà giờ có luôn này thằng đối chứ mình chụp ấy thì cả bật tới ô chẳng tên nó tạm bật tới mình cua cho chẳng kể vừa prap luôn mà chẳng phân nó về chỉ vật chạy ra đây ăn ở vọt nhung chạy nó pin năng tới nhung ra lạnh sọp thì nhung ai lúc bấm bắt được ca pro tới cam để ca trên bị tu anh đang bàn đấy khăng sờ lạnh sọp á nó tu khăng bẹp na cái đó sờ lạnh bẹp na đây khăng sọp nó đây trầm trơ đây mình trầm trơ đây tách cái đó chỉ đây bằng nhung bẹp bàn ót nừng là nhung bị sao luôn này nhỉ bởi nhung bẹp toàn đá đấy cùng họ luôn này thì ót anh này à thì anh ta đây nó còn là dương dây từ xa còn đây thà bự dương đằng dương chà na dương cật cù về ngày dương dù đất bị xa đấy xa chẳng mấy phiệp chạy xa đấy này đến thoa bờ đến thoa dưới lọt thử bạp thế lọt thử bạp cột kriết thế nó à thì dò bọc kế nó biến thế nơi trầm đặt vừa bạp bảo của sao thì tu đại chỉ thoa một chuyện này sát đuổi khăn xa lanh so với những ngành bài những ngành chất chuộc đi chuộc nụ trời ca sru là dân từ trời ca ca mà rom bây giờ màu nó có chị ảo có sao đấy to luôn riêng riêng luôn nâng tới bàn tay ao từ a cả co kê do bỏ kê nâng tâm rồi tê bình chè bị khóc nế nữa nhúc riêng thua ai bầm khóc bị nẹ riêng tế mình bây giờ ấy dương dù thua mình thầm đai lên nhóm chám hết nè lùng dậy mà thằng bầm mà anh chám mình sọ tế vì dù bị xấy này vì dù bàn tham cao tâm ọ anh bên đây thầm mạch anh bên đây thầm mạch và nó bị chất sẵn đá nó miên cai mà tình bà chìa một trầy dân với nó được đau nhận cho tất giờ đây giờ thầy bảo kê cảm tỏa riêng của anh dân à riêng hơi nơi thành chắn anh gà thầy ạp dô thua và dô thua thầy lẹ thầy năng bán ạ hỏi nếu con lẹ nơi tôi chả đặt bộ phía năng trên này là gì mà nó miên sở mà tiền vì là tệ phần chất anh đã đặt sâu cái ai nhận này nghe thế vì ban phần năng đá này nhầm rồi bây thầy vừa trả đăng này ná của ban phần năng này còn bảo đây nhôm mà chơi à, lấy dương chập ở đàm chồ lâm xa mới tra được thế à, tị bấy chập bị tị bấy nữa nhôm nhôm mà tị bấy thử tị bấy nó chia hai tổ cả thực thể sẽ tức chia hai tổ cả thực thể nữa thì sao mà lấy cái là hai tổ cả nhôm nẹt là dồi lên chơi nẹt là dồi mình nhôm dồi thà à vậy đây là miền nông biển lớn nó chia sẻ của đời là tập hợp đại miền nông biển lớn này bắt chạy bọn nó phía bờ dương này cứ tha vì ất miên hết tầm nào đàm tờ ông nào riêng cho một tỷ chặt tục tha đối chứ đương cháy đòn cho chỉ ca dùl dàng chạy lẹ nhùng mong dùl chỉ ca dùl chênh bị chật dàng mong cái tha vầy vầy đầy mộc nóng bè lớn nữa chỉ ca riêng cho đòi lại chạy đòn này ưu thật là nhôm miên chalat miên lưng ngông miên khám áo miên so miên trọp ất trọp ná cạt mộc chalat lưng ngông cạt mộc miên ruột chuộp khuôn khá của mình chuộp tê khá cạt mộc tờ câu nè miền sạch là cạn máu nơi cầm nô sầm ra mà giang máu đấy là cạn máu tôi rụp sụp khoa sạch được tìm bọt tìm thiện đá là máu tôi có bị cà các bạn khoảng là cạn máu mình thường cầm hỏi sao còn khơi khơi chẳng mốc nó mốc mà ở cái châu chất đó mốc ở kim châu chất rộp an giang máu nó là tiếp biết thằng cái châu chất giang máu dù ở tầng oa nắng cái nè màu bình na cái thằng vị trí rương cháy đón để ở miền hẹn và cháy thì vô là giang máu nhộm vô là giang dù thà việc admin tầm ná ấy thì sao vinh chăng món là việc bị tha chạy đón trong đây còn bị chạy đón này mày chúng chia chạy đón bên đây mình ô tao xui chúng chia tới là mưa chúng chia nhưng bơi nhưng sao đây chạy đón ra là mày chưa chạy đón bên đây mấy mày để xui là kêu cầm xiềng á nhôm bị bay nè còn điên là so sánh đang xui còn chạy đón bên đây thằng mình nhôm chạy đón bên đây là ăn nè
chạy đón bằng dây trời trong dây thở ở miền tầm ở miền hai thì ở miền hai đấy miền là phò rồi mong ra chạy đón bộ cả na bộ đón hai bộ vì tầm nào với mình chạy đón này dừng dồn bàn cái đây dồn bàn đấy cứ sự tầm miền ca để cho mà ơi mình chỉ đường chạy đón này ô thôi tham mày cổ nói cả na sắp con vô ơi chụp hiện hàng về chạy đón men vì mình chạy đón nhưng vì sao ta biết mua hai đó mua hai trong này nhưng từ tin cà phê tham tin cà phê đấy nó mua hai đó ô nằm sọc liền cà phê được kia nó về từ đâu lại được kia qua mạng qua hàng được kia tình cho màu mùi kia mình chụp kia à, nó chỉ hai nó mà chụp kia đôi nẹp phật chụp nẹp phật cà phê chụp nẹp phật cà phê ta mua hai được kia bàn tay dương vừa mình vô làm pin mua hai nó mình ca chụp dương tháo chạy đòn mấy nó từ chỉ chụp với sna từ chia tê và đà này riệp chom nhung rừng vào đây rừng vào bốn chụp kia ta lành kia nó mình chạy đón thế nên nhung sợ nhiều mưa kia tận ngon nó chạy đón viên lên chơi vì lấy thảo miền ở miền hai đây từ sắp sắp miền là tập hoa giàu tập mòn ô tô đi nhung cát màu chẳng ạ prạch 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 chênh mòn khóc kia tận ngon mà rơi khóc mà rơi qua miền hai đây sao chạy đòn mà nụ bộ khá là vô thật là tập hoa đầy miền ông về lời nó à hê tổ cả đây ở miền hai đây ở miền hạt này của sol ở miền hạt này à của sol ở miền say tê cứ tha viên chăng tầm mong nếu không sao mày muốn không sao mày bé bị sao mày muốn sao mày bé nó miền quật mình đang quật du bé quật chỉ ngon quật ai bảo sao nghĩ nghĩ bộ bật bong thôi mà nó không cần ná nó chỉ ngon là chỉ ngon là hai đứa mình sạt lô cát bom đôi khi nữa nó là cổ miền là cổ cro là cổ sạt là cổ lồng ngông là cổ sạt là cổ cro là tôi có miền chất sản đàn o là có miền chất sản đàn khô khơ là mà cả tôi có miền sạn miền vô là mô của Việt Nam kết sọc kết phương chặt bọt là cổ bị ca phần khoang là có miền bạch nhạc bộ bộ bật bóng đã chấm ra ta xây tư đại chia cả ta nó mà miền ảnh chắc ấy. Có nghĩ nghĩ thả đôi crop bôi lươn lô chứ ngay bệnh mới ấy thì nó ngặt mà thả là bằng bệnh dây bị chẳng mà bị ảnh mọt đá chẳng về sự bộ là cái bật kia đấy mà khai thế ra nhóm chia ấy. Không thể xây lăng mà dụng dụng mạnh mạnh đây bóng nó là tòa bật nó về phó hỏi ban ban này tí lúc nè mình ai bần to cả phó ban tê là này việc mà khai thì tầm bạc ăn bất ngày tòa ăn bất ngày bóng mình cả đấy tới với bộ là ưu chút mình như thế bà kê chê này cao cao nó khinh khỏi ấy rồi nó sắp nê chứ nó miền bà bị rừng khô thân hồn tỉnh sắp chuộc cái ăn cho tôi món đi cái pon tục cho mình đằng ồ tôi khơi bông à bật tiền chứ tầm ấy là miền YouTube là miền Telegram này ở vì môi từ môi cho miền page môi tiền mấy con cha nhôm thua về Facebook à cái bật dương nhật nhật đôi chia thầm nhật mình đằng dù dù tôi nhiều mà nè nó còn nợ bộ được thế còn còn là cái Facebook bật còn được về còn tài khoản cái bật bị đòn tới ngày cái cứ nhận bật nó ta tập cao thứ mấy đi rằng mình chụp một gồm trăm việc bật chẳng tiền là cái bật Sky chưa đòn Friend nè chụp follow lần rộp bọn rộp mượn nếu cao thứ mấy nghe nữa tập cao thứ mấy tư bật kệ dương nè bảo mà đây thuộc về nó bộ mình được ngon được ngay luôn ai chẳng ai đảm mưu trời bà cao thầm mấy ủa friend là trời cao lúc quát trên đá ngọt bà giáo ngay ngay phô thở rụng trời lại sẽ lấy nó khi mà anh co bàn đây bóng đi có mấy bên dây lên nhưng bạn co ấy anh phô rụng rồi ngay chui lại bà biết bà giáo bóng vậy nhóm nhóm trời chỗ lúc lại nế hay tổ cả tất hệ nế cái trong dây thả mạch cái trong dây thả đầm nào này chất phoan chả lõm âm pi tầm nào này hạt tầm nào hạt bạch chay rồi bỏ thòm ở chiến nữa bộ mà đồ bộ lá nó cần than là tập hồ đại miền đồng tiền lớn nó cứ vượt miền hai đại tây bị sóc sóc biển chẳng mong ủa thôi bộ cầm nào mới cao mà không nơi giang nào cả đó cứ biển chẳng đại biển miền tầm nào đám tàu ở tây nhung vượt tới ruột nhung vượt tới ruột gì hai đại bàn tây chỉ ở tới ruột nhung dọc chúng đó nhưng mà bờ chà nà bờ sân ba cả ba nữa là tập hồ đồng tiền lớn group khnề nó bị chỉ đường chạy đón hai đại bàn tây cọc nè hai đại tây cọc nè nhung bởi vì chạy đón hệ trời khổ nè là tập hợp đại vật khổ nè mong bị ả rực cô kháng đáo với một đôi nè toàn này xây mũi đại vật khổ nè mà đây ta tầm nào với nó về đổi nè à tầm nào nó hay chỉ mù lại toàn à tầm nào nó hay để chỉ hệ tổ cạn
à tầm na đại nó một đầm nạ ca rì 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 nó mấy ban thầm rạch màu chấm hơi chấm khô cái nó cứ ăn ông ai à thầm na kháng đau ông ai để chi hê tục cặn thì ra mà lấy nó hơi ấy một dù thật miền hai đầm mình thầm rạp và sàn bút bóng sao to cho mùi miền đông bóng thả đôi thơm và chiết đích thôi nhật chiết crop bùi nơi lơ lộ những ai khơi những vừa khô cái mình là của prai là của chú đây sai quả nó gọi chơi luôn này thằng bộ bóng đi xa bố anh nó gọi dần này đập về bộ đập bố bóng dây bị đầm nào thôi mà trên dây bị của so là của so này này mình không biết là nông dân của cha tổ ta sang bố đây này nhộp bạc này bạc thì chị rồi ngay xây cái để trên mờ rồi ngay cái lạnh sọp cho này nên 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 tia chui xuống cửa đặt là sâu nó mà nó ngay cái này nó ngay dương trên mờ rồi ngay mình xa phải có bông xa phải ngay có bông ở pro có bông ở bà chứ bảy rồi ngay đằng luôn đây đằng luôn đấy sao ba chứ này hai bữa bài cho mọi việc đầu mình niềm mật thiệt để xài trên tam thuê rồi ngày đấy nữa khẩn từng sẽ lành chuộc ật là một à nó mình những ba chỉ hay dùng bật trên video rồi ngày vẫn chẳng này cái nó gì bù thiệt mỗi cả ba thuê sẽ cam một phía với trai bằng co pho thôi chỉ rụp mật thiệt đâu chỉ niềm mật thiệt đâu dùng tại vì chạm đàn phơi cho lần na vì bệnh nhân sẽ cam ở phía với bên trái bằng co pho lại tụ pho vào bên nó cao phim ở đây mình phim ở đây buộc lá đặt phim pho phim mỏng là tiếp pho toàn cao đi hạt cao đang còn tự du tự là tập pho trên đường nhôm sạp đường nhôm sợi sợi chẳng hạn mền pru ngày đang sợi lại nè bây giờ trời sợi pel chân bệnh nhân mà như này dương thưa hạt còn lòng tự du bằng pho tự chạm đàn được nhộm đập phượng chẳng hạn nhộm đập phượng ăn phượng khai là nghĩa đập hơi lột đập hơi lột chúng ta từ thừa sai bạc một lồng mò mà tết cả lạc khái bàn mây chơi sập chơi bài nó chập đào ngọt ngọt biết ngọt đi sao lớn à dương bật lột hai bàn vui đúng không đôi tha chẳng ta hai về thừa từ hai phò bảo biết từ cao thầy tụi bây giờ bị phliem được mình phliem có biết từ cao này ở chỗ nó đang tiền là cái cây bụi dương toàn bắt hai này cục khnía tay nơi miền đang mệt hơn khi khó khó khnía đấy chấm nào rồi nè con ông nâng nè nà khá là nè nà khá là nè nà khá khăn nè nà khá là hỏi trên nhà pin nâng tới ta chật rồi bỏ nè ta ngọt nâng bỏ ta cảm đôi khi nè mình khó khó nè đối với dân là tập hò đại bàn màu chỉ vật sạch cả nông phục tổ tới được bộ dương là nó rộp thay chỉ là tập hò rồi bà đứng với khó khăn chẳng bà nè khá là dù chẳng nhung chỉ cả dù là chuyện lẹ mong chẳng sụp mong thay vì ở miền ấy thì vì chỉ đường chạy đón nhôm sở máy bờ bờ mà nông na này miền cạn dồi chẳng cần thao vay vay chạy đó nên ta đang tới khoa bị khâu bị tới đấy nhưng chia ta tới khoa bị khâu bị tới ấy đấy bảo vay vay tới chạy chạy đó nuôi thả sẽ thay thay tiền cái dồi chẳng bờ thả chiến đang sẽ thay cả tiền cái sẽ thay tiền bờ thả sẽ thay sẽ thay chẳng mong bờ thả nẹn đang cạn mà tới ban thì đặt đặt đầy chẳng là cạn mà bị cạn đầy mà kháng chỉ cạn bị cạn tiền cái dồi chẳng chết từ ruồi chẳng này gần mới bộ việc miền hai cứ vì chẳng mong cái vô chẳng phụ sa mà nạp riêng là thằng máy muốn cái vô là bậc cao mà chỉ sạch cho phong thì sạch chứ sạch chết rồi sạch lâu nè na được từ tha nè na cái ở tiền nơi đừng bên gì chẳng cái vô đấy cái vô đây lâu chẳng nhưng pro mất nhưng ngỏ với ai nhỉ chạy đò nó qua vô thì thua mấy anh cái vô đấy rồi tự chết rồi chẳng vừa thằng này vô đấy cái na cái cặp đấy nữa ban cặp đấy chẳng ấy cái vô là chẳng nơi khnông sao mai cày bong bảy nắp biển nước miền bờ địa chiêm ông như này lưới muối mà lớn bờ địa chiêm ông nó cướp cơ đâu có đâu về bong của bà cai chịu chịu hưởng rừng gầm đất phong chỗ chợ đằng lưới phong chợ đang đánh đào sùa phụ nè buồn là khnông đạn đầy bong sùa đánh đánh là rốt chỗ bảy ông sao anh cả đâu về từ sùa thì cồn mùi nó sùa thả sùa rứa nữa sùa rừng hạ đấy bàn sạt lỗ cả mà khóc này nó cái chai vạp mong cái chỗ to cừu bờ kề nó cái thả miếng này bong tam bất đắc vi sợ tai ở miền ấy thế chặt chay thế cứ cướp già nó là tập họ nó về miền mong chẳng mong bờ tháp ong chỉ sạch nhá ong nơi thì chỉ sạch chẳng bờ tháp tham chi nợ bốn chiết nát có chi nợ bốn chẳng bờ tháp giang mạch cường chẳng này đâu về sạch trong tháp a bờ giang thế nè na đại chiết một chiết năng trời ban cái cắt đáy chiết cáo trời cái cắt đáy thiệt mẹ nó cứ chơi bập mong cứ cái tháp trời ấy cái trời cái lâu ghê ấy cái tháp trời ấy nè na trời ban cái cắt đáy chẳng chiết cáo trời cái cắt đáy thiệt đặc biệt bây giờ có tọa thầm ảnh cho nẹ đại cát mò nẹ đại trời cát đáy cát mò phía mấy cô đôi thà nẹ ấy cát sạp tới mình chả hề sạp tới mình bị cà còn cát mò mình tới gì tìa rụ mấy cùng mình cát mò chả mấy cùng cát mò bị cà đại đại sai sai tử mình dần
nhung toàn đấy cái trong dây thang mình đi cồn nó cái trong dây thang quay quay group ya nó tải nó tải rồi mà thà anh chỉ tua say anh tua trong tải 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 đấy mà thà anh tua lại tải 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 mà thà tua ria ria tải tua nè bùa tải mà thà tua tới bàn cái cắt đây cắt chương bị cá nó tải rồi bởi vì giống sạch những quật nhọc một cái chạm vào đầu dân và ta bởi chấm miền này tham ấy miền này tham lại đây từ cắt đầy nó chuyện nứng chuyện cái cả máu cứ thắt từ đặt đầy dân tiết mẹ thắt từ ấy từ cắt dân tiền bởi vì những quật chọc một hàng cho bờ nước non bè lớn nước phụ dương sạp nước này là của bị cả đầy bị cả chương là của cha là của sạp bị mình cho cả máu mình cũng mình cũng mình ở đây chẳng mình cũng chơi máu cha do mòn tôi mua bị đá là mà vì ta đá cho bạch đồ về chạm bạch đầu rụp riêng vừa thấy dương trời cắt đáy trên các cá máu đặt đáy do máu mà cá máu hơi miệng đáy dân bắt đầu mọi cái cắt chẳng rồi về xuống đang đang chloi mình nghi ngờ nghi ngờ vì biết là chắc là nhóm tam quan thức vừa mình chia rương sủng khăn xây đây dương cua cho máu sắc xa ăn ở quạt nó chỉ vật ấy tết để nhóm mình men ca sắp tam phim mà cha đặt thế tôi ngon hỏi nhóm dầu ta ăn ở quạt cho nhìn thì còn tay dương ao đăng ở pi tụm rong này mới cha đã thế tham mà nó vì miền ca du lịch chứ miền pi khá dương khơi là tập họ tại nhạc là thơ ba phân nứt mình che nhận được lợi ấy xóa dương vì chúng ta hết ấy nắng mù lại rồi nè để mà bạn đã chìm đồ chương tham hà chào lại một cái nắng mù lại để vừa ba vừa cọ khô khơi dương nứt hồ để chất chỉ thơ cá đó cứ miền là bộ năng lực trời nhôm sầm mai mưa mà nô bờ mà nô na để miền ca du thà à vậy về group giang chỉ đường chạy đòn chặt chạy để ta nên năng từ khoa vì cả thì chọn gì vật năng ao trên chỉ không chỉ trời ở trời qua vì cửa sổ là thua à cửa sổ là thua trời qua lấy những qua lấy bởi vì chạy đòn chẳng bọn bạc với cuộc miên là tập qua lấy đấy mạch phơi lòi ná rồi sát à nè đại rồng cuốn cùng bạch một chiếc nhà bây giờ chiếc nhà cõi đây à cõi cùng bạch giờ chiếc nhà lo lo cùng bạch giờ chiếc nhà cõi đây giống ở bắt đầu bọn tôi vừa thay cái từ đây dương nhưng giờ đây thì chẳng vừa thay dồn dồn màu tiên này là việc đi thay này diêm chứ này diêm là kiện gì khó khó đó về đó về lý nguyên chẳng tiền này chẳng cụ thể đó nên chia mình làm chồng gọi biên thiệp tiền tuột chẳng tiền viên mình là tài chẳng tiền đây cái hai thằng này diêm nó này diêm dễ thế nhôm này diêm thả person ba nhôm sang hết bài nâng là tập phong tới tới bài nâng hao ưu tô thật bởi nhôm một bình ba mấy để một bột cả na nhôm một bình lệ khăn này cụm nâng tầng tức là tập phong lại bán mỗi đôi một bột chứ nhưng mà cái hạt thấp này dễ mình lại cái đôi khi nó bỏ cả một món sạch rụp riêng chẳng mấy chấm này đằng chẳng mấy sạch tệ bạch nhà chẳng mấy bọn ba là mấy chẳng mấy chạp bọn là đang xây chẳng mấy tiền của màn chấm nói đại đôi đôi khi này cái rụp bột tương ngon cái hạt thấp này dễ hai đấy để xa mưa mưa đất tất cả mưa tao tao một đồng bàn chỉ bột tao để tao ngon cái thử ấy cái thứ đôi khi này sang hai đôi khi này là tập hợp đôi khi này với tay chân này dễ mối ạ mà chẳng này dễ nó cứ kia chỉ ca cầm nót giang chẹt lẹ mối đầu viên tầm nào hạt phó còn tay mình chỉ cáp vào chúng ấy mình sẽ xây group giang trái trái vào chúng hai thằng chiếm cũng lọt chứ bởi tên chống hôm nay chứ cái chỗ đây cái nó bên này thằng mình tịch đó ví dụ mà thôi mày khoan khoái thì cái chỗ đây chứ đó đó về vừa lìa trong miền này mà chỗ đây dương tiền chẳng là dương dùng nhân tiền thử đôi ta hệ tổ cả tập thể chứ người ta trên chân bát mà trà tập thể chẳng này à dù là tài đó về một tài đó về một tài mà trà tập thể ta nữa ở miền trăng thế này nhung ở miền trăng này những vị trí được cứu thoát này nhung nẹ dồn tên trắng á phụ kế mình mạch khoai khoai vừa được lo cõi thế cá chanh phơi ba mà đong phơi tới đây sát mỏng ở miền sriu sra ở miền skip là mỏi thế hơi nẹn trắng có mình nhận lực mà tao lọt thưa lo cả đây mình bàn tê rồi mà cha là thế này hết tất cả tất thế cứ chân mà về mùi tiết nhưng chiếc xe sầm nề mâm ra tiền mức đạm ra tiền xa sạt tạ em chế án rồi nhung xa sạt tạ tập thể em chiếc nhà châu tiền mức sầm nề của nhung quận của mình được từ lửa bắt đầu là nhung xây quận mười xa sạt tạ mà ta xem giờ dự án là xa sạt tạ xây lươn vịt xa sạt tạ tập thể sa sa tạng tật thể nó cứ như thế này nhôm ở tập bộ đây nhôm squat bị sa sa tạng xây dần sa sa tạng bên đây là tiếng chứ mà tham gia bị dùng bị là tiếng á tiếng bên đây mạnh nhôm ở sùi chia dần tiếng bên đây mạnh
nhôm sấy nhôm nà rén nhôm bơ sủi tiệt à nhôm chia nhôm tiếng bên đây là mấy tiếng nhôm bây giờ bị tiếng thì mà dạ mà vô bị khmer nè thì số kêu cầm xiềng mà kêu tiếng bên đây là mình bà cọt khẳng số anh chăng xua bảo hạ sinh hay mới còn chặt tiếng bên đây là mình vậy nhóm ca tiếng miền bỉ nữa chỉ mới tham gia vào làm xa tiếng dần rồi nhóm mình score bị xa xa tạ dần tìm mũi tiếng hôm nay tìm mũi miền này thì mình miền này tha việt bắt đầu thế nào việt bắt đầu ấy đúng thật nhóm nhóm nơi nơi cầm chân đà nhóm miền nông thôn mò đông nha nhóm khơi chẳng ai lắng nhóm cho tới tiền trả cho nó là tiếng là việc dòng là việc để thả tên nào chúng ở miền bắt đầu sao nhàng mách gừng chẳng để hai tiếng bên này thời gian mách gừng chẳng nhà đang tiếng nó này đi mồi tiếng ạ à. Đôi nhung khơi phân đâu thấy thấy chứ này giờ mình khơi phân nông mà khai cái đó tới ra tiếng lên tới dịp phân nông tới dịp ấy với ọt đi với ta hay tiếng bên này thật về viên chẳng tiếng bên này thật về về nơi ta trái chẳng nó này thì mùi nữa đó là tiếng nó này thì bây bên này thật về bắt đầu đây bàn tay bắt đầu hay màu đông tiệt nhắn á bắt khơi nhung nhuồn lên bắt khơi à là tham chạy chỉ pi sẽ đáp sẵn à mỗi bên đây tham biết là đai lọt miệng bắt đầu tân à đi lọt miệng đai chẳng làng chọn đi cầm chặt đá tiền nhóm miệng tân à cầm chặt đá nữa cầm chặt đá chứ tiền nhóm nữa tiền nhóm nôm nữa nôm sra nữa sra tức nữa tức hình lo ngày chứ miệng tân à sao tân à là nâng hà tiền đập về tiền lúc này mới tiếp bên đây tham biết bắt đầu đây bị bắt khơi bắt hơi cực khơi bắt hơi cực khơi tân à nâng bây giờ bị là tiền sao sao tạ tật thế nó tạ châu nông nay mùi nà châu nông nay chứ nhung châu nông nay à trái là toàn đấy mình mê tha vì mình prai mình bắt đầu thì vì prai về bắt đầu đấy bàn tay vì mau trái là sao sao tạ tật thế nó cứ sầm rập bộ cô bộ khóa nó vô tha slap hào nó cao tiền nó quy chỉ riêng tiền tuột ất miên plap bắt đầu ấy tê nó sạt lỗ nó tiền tiền cả tiền ngọc hay từ từ cả ngọc hay từ từ cả ngọc hay từ từ cả ắt miên cần lâu na trên biển tận năng bán này đại tận năng chi tu sản nạp và trang nập biển mỏng pro hạt ấy pro nơi khnông mê đến bao bao sam put và sân bao nhà nam môi ăn đầu vọt đòi bạn để giặt bạn để bắt bạn để vết về nông nè nông ai dùng luật ba nữ rực này cầm nào cứ ạ vừa chia đại chỉ ca slap lượng nếu chỉ ca slap lượng trong cõi lên miền cầm nát tổ từ còn tại sầm rạp bục cô mà cha đặt thệ mà chúng bốn nó kêu vô tha ắt chẳng này tầm nào để ca slap hỏi ca tiền nó quy chỉ đường thê đây mà ai trai bàn trai tất cả ngõ phải trai tất cả ngõ phải trai tất cả ngõ phải trai tất cả tạt lỗ miền ca tiền toạt chẳng kêu vô chẳng anh nó quy luật sọc dương của miền anh vô chẳng chán đấy cái cô cả đấy vì là đại bà sam pun ban tra đấng sát lô tai vô lên chứ vô thang ngõ hết tất cả sát sát tạ tất thế ắt ắt miên ắt miên ắt miên cần lâu thắm mây vô lên miên này tháp bộ kê vô tháp ắt miên cần lâu ấy thắm mây đi ắt miên phơi nắp xe bên đấng thì tăng ngõ hết tất cả này và rừng bất ẩn dòng tình nhung สำหรับคันปรามนี่นะจูนก็มีนให้ประจัยต่อเติร์จูนก็อัดมีนอะไรมาปราบีแต่จูนจองใจถาวิอาจนั่งมีนต่อเติร์หรือมันมีนต่อเติร์อาศัยแต่เลยหายข้างดาวไหมประสันใบยืนนุ่มลุดเวียเวียนมีนที่ด้วยกรอบสบายยังไงใบยมซีให้เนื้อตะกอบอาวิตรตะดอกให้จะใบยืนซีให้ยืนรุมลีคลายเวียยมยมมาจูนจะคลายเวียยมกรอบลงได้ยังไม่ดอกคลายสไฟยุ่มได้ยุ่มหกสายเท่าเยอะยุ่มกอบีน้องได้ชอบมาด้าที่ตะกอบไปด้อยแม่เนี่ยผู้หาได้ผู้ยืนสางให้ยืนสาวจึกยืนดักได้ดักจีน้องหายได้น้องเรื่องไอ้บีมดอกมาจมยุ่มสาเมื่อยุ่มสาหกคลายสไฟยุ่มยุ่มมาจูหลามมุดสรุปยุ่มรุกเตยจอมคลายเวกติงมายุ่มกอบน้องได้อะเวกด้อยได้
ở đây để giải dùng luật hai khăn pram rồi bỏ sát này nè à, thà khăn pram bỏ sát thì là khăn pram nâng miên khăn pram c cho một chủng nua rứ ất miên để giải hai khăn đá miên chúng ta phải hoàn thành lại cái tên là luật hai đây nhưng mình tụ ông pi lục slap tới thà slap để cho lục vào đây nó biến cái mình hàng slap này vào đây nó biến tới chữ cạp mình chọc nơi vọt tầm biến bỏ sát lục đối với xa đấy bọt bộ cái liền á về để lục vào đây nó biến tới ngày nâng chỉ ngày mình chọc nơi vọt tầm biến xâm rạp sát lục nâng lấy miền tỏ tới lấy miền vọt tầm biến lơ bị phục lục tỏ tới nên vậy vẫn để khá là trong khai nhập biến nó nhung với thấy với tích ăn ở quạt tới như tiền mới lấy bàn cá lấy bàn chụp ở đây chụp ở bồn cầu nó kêu ủ o nơi chung cái này anh tới tại ai nhưng vừa nơi miền rom vừa nơi miền rom tham biên anh hay sập tục anh nhưng mà tại anh tại ai nhưng thế với tới gì mà cha đã thấy như thế nhưng mà thằng nhập biến nó làm ra tại nơi này ta tập ra nơi này thôi thọ trong chỉ vẫn cái gì đập về nhiều bạn miền nơi này vẫn nhưng còn là thôi thọ chụp bồ cà mà rom thôi thọ chụp bồ phục cấp nào đối với chị thấy nữa ngày nào cái gì bị đường đập biến gì bị cà đầm lụt lấy miền vọt tầm miền to tới chị cứ ai nhó lấy bàn chụp cái đấy rồi nhưng chị mẹ rom là này nhưng chị thích mẹ rom là tử nhưng chị vậy bị đường đập biến gì bị cà đầm lụt chân tới nhóm là đến ai thích lấy bàn chụp cái tới kia nơi chung cái gì chẳng nhận score lấy tem của má cái nó khơi nhà nhỏ đấy thích thích chơi rom chẳng á tại màu bẹp nắng mình này thay nhôm nắng còn tại gì nè thôi thọp thì thôi thọp nơi con rom chọn phạt đồ thì môi tự mùi à đang chia lại cái nạn này tuần hà thì bài gì ca nơi nay bây giờ thằng nẹt nơi nay chụp bùa ca ca mong nơi nay mình chọn miền vọt tầm miền tôi tới nữa chọn bị chọc mong à nó ban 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 kinh gì bị đường đập biến hay sọp nữa ban kinh gì bị đường đập biến hay miền chợ bằng ao miền chợ chôm từ chụp bùi nó ngay quay được cái vùng gì tại bây giờ bạn miền cá nơi này thì miền là trầm cá thuyền thấp vậy bây giờ nó biến thay bỏng cảm toàn squa nó biến làm sao ấy nó thử bón chè vật na ôi chết nà nà sau một bàn nó biến hong à bây giờ hong mà đây là vật na khắng á đó bây giờ bây giờ nó biến nó chỉ cá làm lốt sạc năng lấy miền bọt tầm miền to tử cá bay thề đi cứ chỉ cá bay thề lực trong cầu miền bọt tầm miền to tử tiệt lão ấy nữa lưu tập biển cho bà đang phơi mà là khá nhạc mong thôi cởi mà ôi cả thì anh trầm tê và đa miền pro mà nói miền sầy miền pro miền nhì miền chmua miền sọc miền tục tròn bà đồng cảm cả lá lên tờ tại anh giống thích màu bình đình cả nó vẫn như nơi miền anh ta đáy không trong màu bình khá là tờ cái này cho màu bình dây dây cái lá lưu tập biển nó biến lên trong tờ mà thì anh tờ tờ nó cái khoanh màu bình Nhật Bản tờ lên là chuộc kèng rồi nó tờ chó này nhôm mà nhôm về smart trom mà nhôm nam miền rom như này cá sấp đập cái đường nó biến thái như cái đường cá đầm nốt như cái đường cá bên miền vọt tầm miền to tới nó sao mà chân nó khinh xíu anh ấy đi plot tới dòng tới ngoài cái rô mình khơi trong vờ mình cùng vờ làm cá mà nè ai như chân ngồi nhôm này nam miền môi là ta nó phết à nhôm chia thiên mỏ đây nhôm chia mà nhỉ cần na mình hiện bao nhiêu nhút lên lùm chặt thọt sầm lên chẳng làm bay không bao đồng khan nữa tiền còn mía rom chẳng đấy miền striu đấy miền striu cá đấy với định toàn chọn nhé à nông ngát ma xua nó nghe làm bay ở nhộp đằng thà được không tiền đằng ta anh chị nhẹ thôi thọp rồi có chị nhẹ nơi này và nhôm nơi này cái nòng chia chia điệp chia thị mà ra nã cả nàn dây pika rầm lột tới chất nước châu mình hạt trái o mà bà bị trái o lôi cho lòm bằng tận hại tại trong dây thả chất bằng ao từ châu từ thả bình chất của bạn này tại bữa dân bà nhôm mèo rầm nhà thấu mình mạnh vậy anh đang bên này thả dương dương thanh thọp còn tại mình miền phía nơi này thì toàn này nên bị sọt bơi luôn này tam bất tư nhưng mà tham gia gì từ lòng mình thà
rương khăn pram đi nè đại miên to tới nâng mình miên to tới à sai từ lời hai đấy mình men đôi tật thể đại cầm manu phụ năng lực làng tha bà chỉ sát hai slap hai tờ tờ cá tờ chụp hơn tờ tờ cá chỉ cá thê giang mỏng cá đặt miên cần lâu thay ở trong cái nhóm này chỉ tôi sẽ nạp lại sai nạp tiền mỏng tam phần tờ cá làm lột vật tầm miên lớp hai đấy làm lột an ta được cọp vài môi bởi nhóm xì hơi cọp xì cọp áo bị bên trên ngay mấy đừng chơi chọp thế bắt đầu dương chạc lại về sống khăn rừng là một hai đấy cả nào dương chạc lại về khôi tử vì mà cao thế vì miền sẽ bần to thì rừng bất cứ chẳng hay bộ bốt bóng xạo hỏi bộ lô cô bà đây nó biên tội hỏi vọt tầm miền rồi bỏ mà nụ mùi phía thông rồi bỏ sát mùi phía thông bàn mình chọc lửa phèn đây nó bắt đây cứ bộ này ta đang tăng lại nó vì rừng bất vì miền chẳng ở miền thạch hàn pram ra tại bàn to thì nhưng ai cũng lốt bàn ta còn tại mùi ai vừa bán có ai vay bạn bán đấy mình chỉ vừa lột nè và một bộ khóa viện bán score vì tầm nào tầm nắng ở đằng vì tầm nào thôi mà chỉ tầm nắng miền thạch cao phòn cho lòng thả thả mà nào tầm miền là lấy của miền là cột giống với tầm miền giống chỉ đường thề giống này miền lấy miền sải giống với to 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 chạy chọc giống đó thì ai đừng miền ai đừng mình miền à sai từ lưỡi hại thì giờ đồng lột hại cứ lên miền phò nè đường là tập phò miền đừng mình biết sai lưỡi hại thì giờ ai đồng lột hại phò lên miền này mẹ thật ra tầm miền này đó là tập thể mùi tiền cái hai thằng ô chê tập thể ô chê tiệm này đặt chừng mình nhung tập rap này khăng vô thằng mình vô thằng lấy nó mạnh mạnh của mình tới lo đây là cọ đây chỉ tua sạt chỉ tua cái đây bàn tay bàn to tập pin ngọt tức cứ chọc trầm ngọt nào mỏng ọt dòng thì nhung ọt dòng thì ọt men chọc trầm ngọt bên này ọt bên chẳng thì pro hạt ấy pro bối đây dưa không xa vào lấy nè và lạnh sọp chân này trên này đây chỉ tua sang khá này ăn đang ngao chỉ này run chân nó biến nhiên thay và tay công giật lõm thả nâng tớ công giật lõm thả quy nhiên chắc nâng vị tớ công giật lõm chắc quy nhiên chắc thì chạp chiết quy nhiên chắc thì do sự bỏ quy nhiên chắc thì bắt đô cả lại bạn nâng cứ mà chả là thêm một bạn tiền cứ quy nhiên thầm mây nâng cao ớt nơi trong sự than tí thầm mây cao ớt nơi ở sài hai bật chay đại vừa sẽ hạ ca cái này nó thầm mây cơ đoàn là tham nhiên là chả nâng chỉ nè bằng co chia chỉ ở tập pull thì xa bờ lấy hai ta hai phải chạy mình men viên lô tới thế nhung men dừng ngọt tới nó sẽ bỏ đồ pro tới những chân viên nhiên từ lô tiền đến từ cao tiền từ cao tiền từ cao tiền ở men chẳng này cứ chỉ tua viên nhiên đại cao là nơi không sát than tì thay mày để crop chiêm nhôm say bảo bộ của châu nghĩa về đại chỉ vật chỉ và con mà nhôm cao láng cứ cao láng nó tới nữa chặt với nhiên nó với cá cá ta nong ấy vì men mau bị chấm ngái gì còn là thà vì miền sập hiệp sập điên đừng à chả để sái để sao miền à chả chỉ hai toàn này nhưng à tao ta nói để phòng dây thán này bụi so so tiệt bụi khmai khmai tiến kinh doanh chăng tai men là đang chỉ nhận lột cộng cộng tới chẳng thể toàn này vì men chẳng thể tại thầm đạp này khá cái vô thầm cái vô thảo đây bộ mà chả được thể là cái vô thảo tao ngó tới sâu này sạt lột tao ngó tới sâu chân mong ắt miền hai bờ trái xây to tiệt đấy à vậy để dương phơi tơi nó bè lơ nó tôi chỉ lo chỉ à cọ xây xây cái đây vừa men chỉ tua bằng con nó men phò xây đi và tôi bị ngọt nó cứ chỉ cá bên chọc chân vào tầm mỏng nè cá gì chứ ở trên tật tệ ở trên tật ở trên tật tệ tệ bọn nè tầm mỏng nó bị smile bạn để xây đường lo cọ đấy nè mình thả cọ lo bị men hết phò xây đi toàn đấy nhung men đôi dương dây thắn này thưa lo nó thì tiếp phò là lo ao ấy thưa cọ phò là cọ ao ấy bộ nó bạn để xây dạng mỏng thật đấy cục giáng tới ban chóp nơi bề dương đại chẳng hạn chóp chừng miền o cõi na mộc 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 và co tới chia xây na xây ở dương rồng phò thế đó thế vì miền đại dương chẳng hạn giống như là ôi che tật thể ôi che tẹt tật thể bốn năng dương chẳng mình chia bị bại vô lên thế hà tham an để gì nâng cổ đội ban phát triển nhóm kháng đạo tha mình men phụ dương sát xa vừa rừng nâng hơi dầu tự an vọt prà nông chỉ vật ấy tê ta đằng tham ách cha đã thấy nông vi giang mạch hay cuộc sống tiệm mưa cồn ai phong ta cồn ai nên miền ca vô lên chẳng ọt mà vô lên chẳng thế nữa bảo sẽ điền nên thế chả bảo đảm sẽ đạp thòm tê sanh cai prà tự tê hỏi có mà đòi vì nông chẳng cái lô bị trôn mà cha đã thấy nữa
Vậy ta khơi tầm rồi trời trời ấy anh sẽ điên điên chẳng nãy với dù là lời trời chìm ra tập thể hỏi thế chắc là xong cả tích là nơi mình còn cứ bảo nói con về đặt từ sập lá tức là miền làm thờ bị thờ chuyện một chuyện cái nói nó miên mình miên cái nào chứ bác con lại cái đào máu cái nào nơi thật thà vừa miên còn chuyện một chuyện cái nói nữa này nhôm nhôm đây nè nhôm nhôm sẽ đáp bộ mà mai tuần này à là bật lên nhôm đáp bộ mà tuần này ô thọ tha nhôm học xoài à là nhôm số máy của phía bạn nhôm bên xoài môi nòng này nhôm học sạch cho hà đợt về học sạch ở hai mình so crop đợt về so crop nếu mình chọn là việc chọn thế nhôm chọn bàn thay xoài chẳng tiện đúng nhôm người do việc tự cọp nòng đây mình chẳng cọp tới đã tức đã chi tới bà nhiều mơ phong nhiều mơ vì bà chạy bọn nó phía bảo vệ nhiều cọp hay là khai xua thì biết sao lọt à cọp nó nhưng đi ná sao đấy rồi mới có việc lì bạc thấy vì sao lọt à sao chắc vía việc lì từ nó đây bà nói mẹ nó à tua sạch khai tua sạch rục riêng chắc sẵn tham chắc tùm rong chắc bảo vệ mẹ nó vì bài thôi vì thuyền thôi vì ngọp hơi vì ô hơi thả chẳng ạ còn tay nhôm plek plek nhôm mở đọc cho nam cỏi nhôm từ đầu xì nam đắng hết đọc cho nam cỏi từ lọp màu xoài cỏi tiền nhôm đó sợ bàn play xoài màu nhôm từ bảy màu đôi đôi anh ở trong đây nhôm đọc cho nam môn chẳng và nhôm xua luôn anh mở apply xoài này trong đây anh đang về lấy nè ta chia được bỏ chắc rồi chia bỏ thằng mày ផ្លែ ស្វាយ ដែល នៅ ក្នុង ដៃ របស់ ញោម របស់ ចាស់ ឬ របស់ ថ្មី របស់ ថ្មី ដែល ហៅ ថា ថ្មី ហ្នឹង ចាស់ គុណ ដែល ហៅ ថា ថ្មី គឺ ថ្មី ដោយ បច្ចុប្បន្ន ភាព នេះ អត់ ទេ គ្រឿង បង្គុំ វា ថ្មី ព្រោះ វា អាស្រ័យ ជាតិ ទឹក ជាតិ ជី អាស្រ័យ កម្ដៅ ព្រះ អាទិត្យ អាស្រ័យ មេឃ ធាង អាស្រ័យ ជួ អាស្រ័យ ដើម របស់ វា ថ្មី មិន ចឹង ហើយ សម្បល់ ក៏ ថ្មី ក្លិន ក៏ ថ្មី ដែល ហៅ ថា ថ្មី មិន មែន អា ចាស់ ទេ ព្រោះ អា ចាស់ នោះ វា កន្លង ទៅ យូរ ហើយ អត់ ទេ à cha nó đọc cho nam muốn nó bị bắt rồi ta nhung hộp oai nè à nâng đáy dương vì thấm mây còn là vì đôi à cha bàn tay mẹ là cha để toàn này vì thấm mây bà chạy bọn nộp hiệp với cứ chia nó bọt thấm mây tê nhung nhạy đại chứ à cha cứ à cha à thấm mây cứ à thấm mây bà ai tên lỡ bà chạy bọn nộp hiệp toàn này ca bờ bồn ẩm bì bà chạy bọn nộp hiệp chạy đáy à cha cứ à cha à thấm mây cứ à thấm mây à cha mình mẹ là thầm mấy à thầm mấy mình mẹ là cha à nâng bao bố làm pi phải cho bọn nó phải chạy lại đọc cho nam muốn là ngay đấy mẹ thầm mùi thì con tay person bao bố làm pi thầm nào đau ông tâu bố làm pi thầm nhẹ thầm nâu à cha nâng à thầm mấy nâng thầm mùi thì nhưng nên là toàn bị nâng thế bà rộp trăm tập pi phải cho bọn nó phép à nâng à cha cứ à cha mẹ thầm mùi tại bà bố làm pi thầm nhẹ thầm nồng bố làm pi thầm nhẹ thầm nồng bố làm pi thầm nhẹ thầm nồng thầm nào đào tàu hai bà trái a cha nó là thầm ấy cứ thầm môi đi vậy nó toàn cần toàn à lấy nhôm cất à lấy mà tao lọp mà đầu cá bật mình chụp chỗ bộ mà nhôm mười nhôm luôn là lấy nè nhôm luôn là lấy nè nhôm thợ bọn thợ bạc thợ bọn thợ bạc thợ bọn thợ bạc thợ bọn thợ bạc đập về nhôm cha tới mình chừng bây giờ nhôm sạp tới đúng bây giờ nhôm sạp tới xua cài nhôm nợ ông bài tích ỏ rồi bây chất với nhiệt bao nhôm xua nợ mền nót đi nót mền nợ tê không chờ lom thao cài nó pro hay nợ đang hơi chục tới chẳng nữa rồi thao chỉ tua còn lăng say đại tiết rồi thao vừa prạch tới na tên nót mền lọp chẳng thể cứ về luật tới hao nhôm anh em mà thiệt con cài bây giờ có luật đây pro về mền tì tao về luật đây về chọn đây à cha cho bài à cha cho bài được gọi xoay nhung cầm đang đè lì nhưng à cha cho bài à lỡ u thọ chắc bông miên cầm nát sạt thay cát lá cầm nát sạt thay cát lá bình nhiên thay niệm mà khăn thay rụp mà khăn thay rồi thay chỉ vật thay cát lá nó xoa nó tẹt toàn à cha đấy bảo bồn pi bảy chỉ bòn phía bên nè à tẹt thâu thế bị cát trên bị gọi chiêm thay ta nó sờ bol thay sạch chiêm thay ăn thay ấy thay chặt thay à rom thay sạt thay rất nồng bà bố bị bà chạy bò nó phép ách chá nó ngạc thamay nó mần bẹp bò nó kìa tì bà bố lòng bị cường mần cúm nó
à cha năng à tham mấy mình bẹp bòn cái này thì mình men à cha năng lô tơ đâu à tham mấy mình men à tham mấy năng chỉ tu à cha đi à cha năng mán chân chờ đâu à tham mấy thì men tu bình nhiên năng à cha năng đại đúng không tu bình nhiên anh ta đại đúng không anh ta châu cả lại đúng không anh nó bị đại men ai cá bên vị men lô tơ dòng là à cha cứ à cha tham mấy cứ tham mấy bàn tay xua thả tham mấy đây miên máu nó mới có sự riêng là cha tham màu ông pi pu rồi tham màu pi hai đại nó mà miên là tham mấy nó cứ à cha nó với mấy à tham mấy nó với dạng này dạng ban chỉ thôi mà tê sanh bảo phật sanh nó chạy trên dịp pi cái mũi hai thằng sanh mà tê tê sanh nè na slap hao tới ca chỉ na chỉ na bảo po đòi ca sanh mà tê nữa po để sanh mà tê po để ca sanh là mod po làm pi tầm na đam tông po làm pi pu anh nó phong vậy vậy nè thưa bốn từ mấy cả nông sắc có tệ dù nè thưa ba từ mấy cả nông nở rộ chuyện môn tập thang của chuyện là na tệ và toàn chuyện là na anh non chuyện là na anh đang cả thằng pol vì từ nè thằng đâu toàn này tại tua của bộ đại cả pol công hôm nay thua mấy đại vì muốn đi cứ gì tua riêng cai thằng mấy gì tua chất với nhiên thằng mấy á còn là thằng sập hiệp bảo vệ nó nơi ta là xa trung tri đôi ta cha đây giải để sao mình là cha chỉ hai toàn này nhôm nhôm đi ná toàn thằng này toàn còn toàn đôi play swipe nhôm bè hôm nhá ngà chu chu nó mày là chu chả nè chu thắm mấy à chu đơn đơn mọt nhôm mà chu thắm mấy ta phần số hai đã ban đầu từ chu nhưng để sai bụi với bụi chu toàn này phần ta chu đây đây nhôm học đọc cho nam muốn viên nữ cho mọt nhôm về ly du hỏi toàn này à chu đây nhôm học muốn hả tạo à tạo vùng game ngón nó bị bắt du hỏi ta mẹ là chu nó tạt đai anh tạt đai đó anh đắng anh tạt đai đó anh mình nơi mọt anh tạt đai đó mẹ này à chắc cứ à chắc mày cứ mày còn tham vi thưa cá chỉ hai quả trái đọc nên chẳng à tao đang tao đang hay để kiện gì bạn đi sai thắc nó cùng cùng cực thằng ngọt hay bình nhiên nó khó tơi giống mẹ đấy nè từ dầu sụp bọ rồi từ từ chỗ dậy mấy mẹ đấy nè còn chờ lõm giống nè bởi này anh bồi vì tình nhẹ tình nấu mình khó thế bồi thả sạch vì muốn này vượt bạc nữa tôi bị cạo được cạo đồng tiền bẹp na một vì bị muốn chia sẻ dẫn dân phố dân ban và tại bờ bờ từ dây thả anh nhân tờ dẫn mấy này nó khó hay nhôm sạp toàn đấy toàn của mình được nơi mình đăng đấy nắng anh nhôm thò mặt ra đấy và mềm mà đo mang tặng quá là dừng tru tru trải từ rì rì đấy chúng mình đang po nhôm và năng dân cho thành cũng liên lụng cha rùa chạm dừng và thèm cái này rừng đang thèm tiện đang sạch rồi phải cùng liền bạn bầu liền mascara phải cùng liền cùng chạy.